Abavyeyi co kimwe n'abarezi botegerejwe gutahura ko hariho abana bakubagana. Iyo uyo mwana adatahuwe n'umurezi wiwe kw'ishure, birashobora gutuma yanka ishure. Igikenewe gukorwa muri ico gihe nuko abavyeyi baca begera abarezi b'uyo mwana kugira ngo bagiriranire ikiyago mu ntumbero yo gufasha ico kibondo. Bivugwa na Ale Joseph Hatungimana yanonosoye ibijanye n'inyifato. Hari abavyeyi n'abigisha badatahura abana bakubagana bivuye ku ngorane z'inyifato na cane cane abana bafise ico twokwita trouble de déficience avec ou sans hyperactivité. Ni indwara imwe mu ndwara zo mu mutwe na cane cane ifatiye ku nyifato, aho umwana usanga akubagana, umwana ashaka urukundo rurenze, umwana asanzaza ibintu, umwana akunda kwibagira, ugasanga yibagiye ikaramu, ugasanga yibagiye ikaye, ugasanga umushize mu nzu aguma akina asanzaza ibintu vyose, ukamengo ni umwana ataco yibanga, atabona ko hari abashitsi canke ari igihe co gutekereza. Ugasanga ni umwana naho bamutwaye mu misa, aho abandi batekereza bakumviriza, ni umwana acaguma yirukanga mw'isengero, avuga mw'isengero. Rero abo bana ntibakunda gutahurwa, haba muhira ku bavyeyi ndetse no kw'ishure. Iyo rero bishitse uwo mwana ntatahurwe kw'ishure, ni umwana yumva ko arengewe. Iyo amaze kurengerwa naho rero bisaba ko uje usanga kenshi yanse ishure. Rero abavyeyi bafise umwana nk'uyo birakenewe bwa mbere ko batahurwa ubwabo. Rero nuko bokomeza ikiyago, hakaba ikiyago hagati y'abavyeyi n'abarezi kugira ngo batahure ubwa mbere uwo mwana, kuko uwo mwana umaze kumutahura ko ariko yubatse canke afise ubwo bugwayi nariko ndavuga, ni umwana wo guherekezwa, agaherekezwa n'abantu babiri, abavyeyi hamwe n'abarezi. Umuvyeyi agatahura umwana kumuhira akamwerekeza kw'ishure, hanyuma kw'ishure umwigisha nawe akigisha umwana amuzi. Naco gituma biba bikenewe yuko nimba ari inyigisho mperekeza, amenye ingene amuherekeza kugira ngo umwana ashobore kwiga, amenye inyifato agira k'uwo mwana kugira ngo umwana yisange mu bandi, kandi yumve yuko mu gihe habaye ukuduga cane muri vya bikorwa vyiwe habaho ukumanuka kubera ko yatahuwe. Mwomenya ko hariho abana benshi baheba amashure bivanye no kudatahurwa n'abarimu babo kuko baba bafise ingeso yo gukubagana.